iti masakbayan. Aday ta, Emma. Nakupin ko dagiti kawas nga aramatan ta inton rabii. Sige, si kanti makaam mo, tain nakisagana ti kaninta. Manganta pa'y sakbay asumrek ta ijay club. Sino ka ang kalata? Sino siya Tagtagari. Rumarkas! Rumark inton madamdama. Aguli magkayulaan. Sino ka? Oh, adi kita nung. Agyaman ka. Dagati pulis. Agurek, sapsapulan na kakadidag iti punis. Basta aguli magka. Apay, mister. Sino ka? Apay akaputang mo ti pulis. Nag-hold up ka kadi? Wano nagtakaw ka? Wano niya? Saan? Apay nga ron nga aglamlambang ka dito'y dagusmi. Hindi ka danag. Saan kayo adangran? Agtatakaw ka kadi? Saan? Anya nga ron ti atrasom ka dagiti pulis. Awan. Nakadayon dagiti pulis. Mabalin ko ti Roman. Agyaman nakitidanom nga impainom yung kanya. Sige, rumara ko. Mabit na ang. Anya tinagan mo? Saan na naskan nga ibagat? No kasta, awagan ka iti Mr. Bad. Anya? Nalabit adakas ka tao. Iso asap-sapulan na ka dagiti pulis. Rimuaran ni Mr. Bad Sharon. Nakigtutak itay. Takalata simrak dito'y dagusta. Dakas ang tao. Iso siguro asap-sapulan ti pulis. Ngam, di na ta dinangran. Sayang, nataerpay mat. Ay, nagpintas dagiti mata na. Mining-mingak na imbag. Aday ta ka manan, Emma. Nakakita ka man nga minan iti nataer. Oh, saan ka di? Nataer day di alalaki. Ngam, sayang mat. Tadakas a tao. Iso nga inawagak iti Mr. Bad. Ay, sayang nga agpaiso ti kinataer na. Tadakas mat ti aramid na. Kanya nga tati inaramid na. Siguro, nag-hold up. Tapay asap sa pulon ti pulis. Kanyan, sayang. Nataerpay mat nga rod. Malakid din. Ingkan isagana ti taraunta tamangantan. Sakbay amapanta iti klam. Sige, kat ikabil mo amin ang itibagdag iti masapsapol na. Kitaam tapno awan malipatam. O anya, nakabayad kan iti matrikulam? Wan manang, maudin a semestre raytoy. Nasayat no kasta. Wan gaya manang, kurang ti allowance ko ita. Nga maalak ko jitang dan ko anak ilabada kada Mrs. Lee. Isupay nga allowance ko. Wan ading ko, agan anos ka ha? Di ka agdanag, taag-diskarte ak iti pang allowance mo. Apno saan ka nga agbambanog ang makilablabada. Kabaalak manang. Ala, agan anos ka lata ha? Igaod mo ti panagadal mo para iti masakbayan. Wan manang. Manang, anya nga dano agtrabaho akmot iti restaurant a pagpapaayam. Uray part-time laang. Ha? Kwa, saanan? Imbagak matankan ka, asya kon ti makaamo iti masapsapol mo. Saan ka nagtrabaho? Basta ti makuna, igaod mo ti agadal, taparakan ka dayta. Ti kayat ko, saan ka atumulad kanya? A high school laang tinagpatinggaa. Sika talaga, manang. Syaklatan di pang panunutang. Wan kayat ko ang makaturpos ka iti panagadal mo, ading ko. Kat, kumusta ti kabsat mo? Nasayaat man. Naimbag man, tadi na ko naan asumarungkar dito'y dagos na. Uray ibagana, jakmat la kayat. Amo na ka di amay sang kaaman nala iti klam? Jak imbagbagakan kwa na. Ti imbagak idi at trabaho, kat waitress iti restaurant. Abay ading mo imbaga ti putno. Saan mo tanas kan amaamuan na? Tinapatag, makalpas iti panagadal na. Ay, nakasaysaya at kakit din nakabsat na. Taawan sa bali a pinanunot mo, no di ti masakbayan na. Husto ka, Emma. Kayat ko nga iti masakbayan, nasaya at tutibiyag na.
Ngam kasanon no gumurakan ka. Gaputaman nala ti trabahom. Saan ko na pinanunot dayta? Sa bagay, mannala ka nga agpaiso. Ngam agpatinggala ang iti mannala. Saan ka mat nga agpapairuan? When Emma, agpatinggatala ang iti stage. Saan ta nga agpairwar? Uray kaskasano, maprotektaran ta ti bagita. Italabanan asimmangpet ka, Orlan. Wen, ngam rumwarak matlaan. Maklag palas. Anya? Ibagam ka ni Vivian, talabaan na dagiti kawas ko. Ay, anak ko. Di ka kadiagsardeng iti mati nga aramid mo. Mangrugi kayo man na nakon. Kanayo nakngamin nga agdandanagkan ka, anak ko. Saan ka mo ta pinadakkeladakas? Mangsapol ka itinasaya at trabaho. Tapno natalgad ka. Mabilang. Kang ka iti kwarta. Imbag lang ay igatang yung kini Vivian iti bagas. Kastamatan iti sida inyo. Kan aramatan ni Vivian iti panagadal na. Diyak kayat nga awatan. No nagtaod iti dakas awakas, Orlan. Nagadugid din nga Teo ayas. Sige. No di mo kaya't nga awadan. Saan lang? Agbalbaliw ka, anak ko. Pangasim. Sana kaya't nga awatan ni nanang ti kwarta ngayaw awat ko kankwanan. Isong etad kun kan ka. Manong Orlan, Oh. Di mo kadimat kaya't nga awatan? di ko makayat nga awatan. Ngam ka sa pula ko na iti kwarta. Isungarod nga awatem. Ay, amom ka din no anya ti mariknak? Tunggal malagip ka, Manong. Agdanagag. Kanayon na kang agdangag iti news iti radyo. Tama nga no may saka anatiliw, gapo iti madi nga aramid mo. Apay nga mingagdanag kaya. Oh, at iti kwarta. Awata man. Usar may iti panagadal mo. Sige, Manong. Manong. Apay namang sapol kalaangan iti trabaho. Di uray anya ditan, basta nadalos. Narigat ti agsapol iti trabaho ita. Ala, inakon. Ket ilabam dagiti kawas ko. Tapno adda pagsukatak into nagawid ha? Napanan ni Manong Orlan, Nanang. Inawat ko latan ti kwarta nga inted na. Ay, Vivian, anak. Kanayon ang madandanagan akin ni Manong mo. Uray siyang Nanang. Kanayon ka abagbagaan. Ngam kapungtot na. Uray siyak, Nanang. Kanayon ko matabagbagaan ni Manong. Ngam sana dumngag. Kat idawdawat tayo. Asapay lang ko matamakaamiris katagbalbaliwan. Kanayon akasta ti idawdawat ko iti Diyos, anak. Asapay la kumatag balbaliwan ti kapsat mo. Iti kasta, sa anak beten akanayon nga agdandanag kankwana. Agdanagak ita, Mario. Agraira man gaya man dagiti agtatakaw. Dagiti akyat bahay gang. Sapay awanen kadwata diti balay. Sapay agmay saak no dadduma diti balay. Takanayon nga da misyon apapanan nyo. Mangalatan to iti kadwata dito'y balay. Hardinero ken driver. Ken isudamot ti agbalin a security guard. Wen, Rita. O sige, magkita ka nga ron iti agbalin a kadwata dito'y balay. Sige, siya kung ti makamo iti dayta. Nasaysaya at matlaang daytay adda mapagtalkan akadwata. Kane, dudwata laeng dito'y balay. Oh, kasano Orlan? Matuloy ti pagnatayin ton rabi? Wana, matuloy. Sige, mapantangarod iti klabin ton rabi. Ado ti chicks ijay. Saan a chicks tiga puna ang mapantay jay? Amom dayta. Ah? Wen, amok day ta. Masapol ang makaado ita. Di mo ka di kayat ti ag chicks? Saanen? Ibusan dala ang ti kwarta.
Day talagkaot iti bulsa ti amuda. Sa bagay Iso ano sumrek ta iti club? Saan ta panunutan dagiti babae? Rupat kwarta dagiti babae iti club. Orlan, kita ang di agsalsalay di sango. Wow! Nakamaskara iti sinan kulibangbang. Sana day ta ti pangituunam iti imatang mo. No di ket mangsapol ka kit di iti mabalinta pagkwartaan. Kita ang ngamin na imbag di dancer. Nagpintas. Imbagak matengken ka saan aday ta ti pangituunam iti imatang mo. Agbuya takit di. Bayampay lang day ta pagkwartaan. Anya? Buyaan ta day ta dancer di ta sango. Wow! Nagseksi. Ngem Diego, Anya nga tinagan day ta dancer. no interesado ka kan kuana? Sige, ingkanto makiamam mo. Saan na siya ti makiamam mo? Lugikat sika. Tapa nakita ket agbagay kayo adwa. Mabalin ka diti makiamam mo, Miss Dancer? Da kayo ka ditay nakamaskara nga agsalsalay jay sangwit ay? Saan na da kami? Aguray ka. Dayta ka duwam. Kasla nakita ko na. Ha? Ha? Uray siyak. Kasla nakikita kayo di takadwam. Si Katay Kanla at Asigna, ijay dagusmi. Mr. Bad? Ha? Wan, si kang agpaiso. Anya ka ditipod no anagan mo. Siya kunti sumungbat. Orlan tinagan to'y kadwak. Kat, Diego mat tinagan ko. Nukas na. Orlan tinagan mo? Ang awagan ka lata iti Mr. Bad. Mr. Bad, tiawag mo kan kuana? Apay, Gaputa dakas. nagbidot ka. Saan adakas ni Orlan? Nasaya at atao day ta. Talaga? Unat. Mabalin ka diti makipagayang ka na kayo? Sige, apay kit dinasan. Sige nga rod. Agurder kayo iti kanen. Wano, inuman nyo. Siyak ti makaamu iti bayad. O sige, siya kunti makaamo nga agorder. Kat di kay agdanag. Basit laang inuman mi a ladies drink. Iso di kay agdanag. Saan adakkel ti magastos yu? Amuyo, nagtataer kayo. Kumakas kada kayo ti agbalin a boyfriend ni. Mabalin mat, ada kami ti agbalin a boyfriend nyo. Ngamno siya, jak pa'y kayat ti madan iti boyfriend. Apay, Sharon. Hada obligasyon ko iti biyag. Kat jak kayat ti masinag. Ay na, agpapaadal ngamin iti kabsat na. Iso ako na nga obligasyon na. Nagsaya at kagaya makabsat, Sharon. Kadyak mat. Kaya't kumat ti makaunong. Saan ko pa kaya't ti maki-boyfriend. Tama nga no alaan na ti urnong ko. Yak kayatin amaulit ti napasama ka ni. Lino ko na ka ti boyfriend mo? Wan, kwarta lagayam ti kayat na kanya. Nakakaasi ang dito nga agsalsala di tayong tablado. Sa ita, intaray na laong ti urnong ko. Kaasi ka matlukas ta. Iso nga ita, masapul apel kakpay anaimbag. No nasaya at atao ti paki-boyfriend na sakbay asong bata. Tama nga no itaray na laang ti kwarta. Diyak ninamnama nga agsabat ti dalan tayo kada Mr. Ban. Uray siya ka, jak ni namnama day ta. Diyak makaturog siya ron. Apay, ngam siyak, kayat kon nga ikidamdag iti matak. Crush ko ni Diego. Sino Diego? Jay kadwa ni Mr. Ban. Ay na. Ala, diyak malipatan ti panang put-put na itidakulap ko. Di mo ibaga nga agayat kan kuana. Dakas ka ni? Saan? Ngam naskan akilatisan pa'y anaimbag. Sakbay amakiayan ayat ka kuana. Inala na ti cellphone number ko.
Intad mo? Wala, ngamin nagpilit mo. Sige, sikat makam mo. Katsi nga, saan mo ka di akayat ni Mr. Van? Natairmat lang ang akas kini Diego. Imbagak matan ajak pa'y kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko iti kapsat ko. Kayat ko ang makalpas iti panagadal na. Okay, ngamamom ka di? Nasiputak ni Mr. Van. Mingmingmingan na ka. Onya ko ma. Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Alakit maturog tan. Aginanatan. Tainton malam. Agriing tamanan para iti trabaho tan no rabii. Katsi nga, saan mo ka di akayat ni Mr. Van? Natairmat lang ang akas kini Diego. Imbagak matan ajak pa'y kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko iti kabsat ko. Kayat ko ang makalpas iti panagadal na. Okay, ngamamom ka di? Nasiputak ni Mr. Van. Mingmingmingan na ka. Anya ko ma. Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Ay, nalakit din, maturog tan. Aginanatan, tainton malam, agriing tamanan, para iti trabaho tan no rabii. Ay, Sharon. Jak maikat iti panunod ko ni Diego. Marikrik naklat iti panangputput na iti dakulap ko. Jak amukan ka. Malakit din, maturog tan Emma. Aginanatan. Adet, nalamangan to'y ayan ko. Nailamangak tayo ng kamat kanyak ng aking kuko iti bag na intay ko. Nabanuga ka nagtalaya. Ni nga ta, Diego. Kumusta nga tamot ten? Nalabit anakadon iti nasipdok mo. Patingal ka. Dituyak pailaan mo tingnan. Ang mga nutilingundak na iti pulis. Agpaliiwak ka na yung bag. Sakbay arumwarak dito'y naglamangak. Nasaya at mat. Tanailam mga amtay akin ko ay tibag nga intaray mo. Nimbaglangan na. Nang runag at addapay dagiti pulis nga agpatpatrolya. Oh, kasano Orlan? Nakaadu ta itangal daw. Mapantay jay klabinton rabi. Saanan? May buslang ti kwartata ije. Saan na bale? Dala ang Emma kan Sharon ti kanta. Mapan ka, ano kayat mo? Awan matla ti papananta. Isu ang mapantay jay club. Adda balay akayat ko asar kanta. Ha? Sa dino? Basta, sumurot kan tulata kanya. Baknang ka di ti aking balay? Wan, baknang. Kat sigurado nga ado ti kwartada. Sige, nukas tati ko nam. Aramiden ta. Isupay ang mainayon iti urnong ka. Sige nga rod. Agsagana ta para inton rabi. Dito itapay lang nga rod hideout. Wan, tadyak kaya ti agawid ije balay. Sigurado as sermon manen ti mangag ko. Uray siyak. Awan lakat, sermon ti mangmangag ko no agawidak. Makauma. Agyaman inyag mo nga abastok ama nang. Natanglaang tigatangak. Maan ka na yung bagwan? Diyak kaya't amabisinan ka. Iso ang nag-grocery akon iti ado, tapno di kagbisin. Kumpleto kan iti abasto. Uwan manang. Alang rod, rumarak mo't laadagos. Tadapay trabaho inton madamdama. O sige, manang. Uwan gayam. Apay adinak ipasyar ijay dagos mo. Diyak pa'y nakapan ijay Saanan anas kanday ta? Ngam kayat kamot nga ilabaan, manang. Siyak ti aglaba iti nagmurngam. Taamok akanayon ka amabannog iti trabaho. Saan mo na panunutan day ta? Dagiti kawas mo ti labaam. Di mon pakibyangan dagiti kawas ko, tas siya kung ti makaam mo. O sige, manang. Ikan ka iti kwartam, tapno da igatang mo no da ka sa pulam. Nang runa iti pagadalan nyo. Agyaman ak unay, manang. Agan ang nagkakanayon, ading ko. Wan, katuray si kamat, manang. Agan an nagkamat.
Imbag ka pa'y Arlene. Kompleto ka iti gamit. Ada cellphone kan laptop mo. Amo matan ni manang ko. Ipaina amin aka sa pulag. Basta para iti panagadal ko. Nagasat ka. Gaputa at damanang mo aman ang ipatag. Kan mang pampanunot iti masakbayam. Husto ka, Vivian. Awan sa bali apang panunuto ni manang ko para kanyak. No di masakbayag. Iso nga igaod mo ti agadal. Saan mo apaayon ti kabsat mo? Wana, kasta ti aramidak. Saan ka pala ang ama ki boyfriend? Ta mga numakasi nga dayta iti panagadal mo. Wan, amok may ta, friend. Kan oray si ka, igaad mo mat ti panagadal mo. Wan igaad ta ti panagadal ta, para iti masakbayan pa. Ala, umay ka, mapantay di kantin, agmerienda ta. Adang, balon ko dito yung merienda. Urayan Di ka agdanag, ilibre ka, anta kwarta. Sweldo ka nagboras iti mais. Nagagatit ka talaga. Alakit din, intan agmerienda, ta ilibre ka. Agtakder talang dito'y abanda. Tapaliiwan taday tadak kalabalay. Unurlan. Saan tang agpadlaw ng agpalpaliw ta? Kitaan ta na imbag. No kasano ta makastrek di ta inton rabi. Unurlan. Panagkunag. Kat nalakalaang amakastrek ta dita. Saan mo't anarigat akalayatan ti pader? Gusto ka? Urlan. Addala kay iti terasa. Di ka agpadlaw. Nakita na tan dito'y nagtakdaran ta. Di ka tumalyaw iti ayan na. Tapno saan na makadlaw. Kampay di. Agin inanatalaang dito'y ayan ta. Kampay di. Nabannog ta nagnag na. Ne. Awanan iti terasa tay lakay. Intan. Ang mga nakadlawan. Agsublitan to inton rabi. Dakkel abalay deta. Kat sigurado nga adu ti maalata dita. Kas kuma iti alahas kan kwarta. Hala, pumanaw tan dito eh. Urlan, tilakay. Di ka tumalyaw kinuana. Di ka agpadlaw. Intan. Umasidag kayo dito, da kayo, lalaki. Nangag mo diyang bagana. What? Umasdag ta kano iti ayan na. Itay kayo pa'y apalpaliiwan. Kat kaslag palpaliiw kayo, dito'y balay ko. Apay ko mang agpaliiw kami, sir. Agin ina na kami laeng. Agkasapula na kiti driver kan hardinero. Amangan no kaya tiyo ti agtrabaho kanya. Driver kan hardinero, sir? Uwan. Siyak. Amok ti agdrive, sir. Awan lisin siyak. Saan na parikot da ita? Sige, sir. Agsubli kami to. Tapno ipakamumi. No kaya't mi ti agtrabaho kan ka. Uno saan? Sige, urayan kayo inton bigat. Siluluka ti ridaw ti balay mi para kada kayo. Mario, sigurado ka kadi kadagijay dua alalaki. Imbaga makasapulam ti driver kan hardinero. Wen, Rita. Amok nga agtatakaw dagijay alalaki. Ngem kayat ko ida a makapulapol. Mario. Awan pagdanagam, Rita. Sana dakas ti aramidak. Kayat kula amam mo dagijay alalaki. Tagparparik na kaniya nga agtatakaw da. Sige, sikati makaam mo. Sabali mananday ta a misyon mo, Mario. O niya. Agsubli tayong tunbigat ijay balay tibak na. Saan? Saan? Ituloy ta ti panggap na. Serken ta jay balay da inton rabi. Sige,
No dayta ti kayat mo. Isungarod ti aramiden ta. Saan nga importante ti sasawan da jabak nang? Ti importante kat ti maala ta akwarta ije balay da. Oh, di ka makait na Emma. Ada ka di or-orayong asumangpat? Dadya ko kinuwanan. Aday ta ka man mo. Iso naman ang tilinaw ti panunot mo. Kaya't ko ang makita ni Diego. Kailiw ko ang makita. Saan mo suminay ti panunod ko? Sumartang ka man Naminsan mo lang ang nakita. Nam kailiw mo ang makita. Kas na nga rin marikrik mo ti panang putput na itidakulan po siya. Di ka man paalinaw itirik naman. Laglag ipam. Anamin anukan analoko. Ngam sabani ni Diego. Nasingpet abaro. Kan nasaya at ti kinatao na. Kasano nga amom, anasaya at ikinagtao na. Gaputan na taot. Kapo ka di tanataan, isa ako nam anasaya at atao. Agpampanunod ka ka di, Emma. Tsaka mo, basta kasta ti marikrik mo. Kailiw ko ni Diego. Wala, agsaka na. Kasi kanti sumarunong agsara. Ay, sayang. No adda ko man ni Diego, makita na ko mati panagsalak ije intablado. Sumardang kan. Agsaga na kakit din, tasi kanti sumarunong agsala. Nasip nga't abanda to'y ayanta. Awan ti makadlaw nga data dito'y. Kat nalawag ang makita ta, day tabalay tibak ng alakay. Tadamot dagiti silaw itirwar. Diego, O niya, kalayatan tan ti pader. saanan? Ha? Saan? Nagbaliw ti panunot mo? Pumanawtan dito eh. Sigurado ka? Umikan. Umadayutan dito eh. Nakaadayutan iti dakkal abalay. Kasano? Aglayuntan iti hideout ta? Wan, Intang arudan. Magmagnatan. Barang adda pagsayaatan ang masalaw ta. Sige. Mas daawa. Ta nagbaliw ti panunot mo. Di kan sumanaw. Ang mga nuad na makangagkan ka. Agsarita tantulangan, hinton makadanon tayo jay hideout. Ay, ako ngawan da Diego. Kaya't ko makita. Ingkakit sanguan tay ka table mo ang lalaki. Itay pa yung orang yan na ka. Ni Diego ti kaya't ko ang tigo. No kastang, ingkalata ka sarita dyan lalaki. Ama ano adama sa una. O sige, sangwak latang di customer. Kat sapay kumata o may da Diego. Di kan mang namnama nga umayda. Saan da at tipo, ti may saaman nala. Gusto kanyak ni Diego. Amo, kan mariknak dita. Alakit din. Ingkan sang untay customer mo. nasaysayat no sumrat takas driver kan hardinero ije balay tibak nang. Sigurado ka? No kasta ti aramidan ta. Makita ta dagiti banag ang mabalintang itaray. Nang runa ti kwarta kan alahas da. Sa bagay. Iso mapantan to ije balay tibak nang. Ta sumrat takas hardinero kan driver. Siya ti driver. Katsika ti hardinero. Nanang, ato yun ti tsaayo. Ay tsaa kayo. Kabayatan ti pa nagpapainit yun dito'y paraangan. Oh, atoy. Tainton madamdama, mangantayon. Malinay ton dyain na poy. Mangantayon ton, sakbay ngayon tayo makimisa. Ay, Mag-agsapaan, pampanunot kayo matan, nanang. huwain bebiyan anak ko. Pampanunutak ni manong mo. No ayan na nga taitaan. Ang mga nudakas manuntar aramidan na. Nanang. Inaldaw a pampanunutak ti kapsat mo. Taam ka nga ang mga nuan niya ti mapasamakan ko na. Kapo iti maday nga aramid na. Kanayon tayo abagbagaan ni Manong. Ngam saan matadumngag? Ita, no adaman mapasamak kun kwa na adakos. Awanan basol tayo. Anak ko, Tunggal bagbagaan nyo. Kaungat na kayo.
Idinto ta ibagbagayo lang, muti pagsayaatan na. Diyos ko, kaano nga agbalbaliw ni manong mo? Kaano ang makamiris adakas na kiti aramidan na? Nanang, Sapay ko mata makitak pa iti panagbalbaliw ti kapsat mo. Sakbay ti ipupusay ko, Vivian. atid dog pa iti biyagyo, nanang. Iso apat tiyok, ang makita yun to ti panagbalbaliw ni manong ko. Kumusta, kabsat? Imay kayo gayam na kimisa. Wan, kapsat. Kadwak ti anak ko abalasang. At dala kasarsarita na agayom na. Kat, kumusta kan, kapsat? Niya, kastoy latta. Kanayon nga agdandanag, may papanit ti anak ko. Ay, agpada talaang, kapsat. Saan ka di pa yan nagbalbaliw ti anak mo lalaki? Saan pa'y nga road? Ay, uray siya. Saan pa yan nagbalbaliw di anak ko? Katita, jakam mo no sa dino ti ayan na. No agawid. Agsukat lang iti kawas na. Rumwar manay. Nagpadaan da iti anak ko, kapsat. Dakas ti arami di anak ko. Mangnamnama ang agbalbaliw to. Kat kanayon kung ay daw-dawat iti Diyos, asapay la kuma, tadumteng dayta agun daway. Agpada talaang, kapsat. Agparikutak latta. Saan ka di pa yan nagbalbaliw ti anak mo lalaki? Ay, saan pa'y nga road? Ay, uray siya. Saan pa yan nagbalbaliw di anak ko? Ita, tiyak mo no sa dino ti ayan. No agawid, agsukat lang iti kawas na, rumwar manay. Nagpadaan da iti anak ko, kapsat. Dakas ti aramid ti anak ko. Mangnamnama ang agbalbaliw to. Kat kanayon kung ay daw-dawat iti Diyos, asapay la kuma, tadumteng day tagun daway. Wan, kapsat. Sapay la kuma, taitulok ti Diyos ang makita dati dalanda analintag. Sapay kumakabsat. Ala, kapsat. Ingkameng. Tanay, paypayapayan na kunti anak ko. Ingkami ka noon. Ay, anya itayan taynagan mo, kabsat. Nalipatang matan. Mimay, tinagan ko, kapsat. Ay, ungaya. May tinagan mo. Ay, siyak mat ni Punsaw. Wen, jak nalipatan, tinagan mo. Alang araw na, ingkayaw na. Agkikita tayong tumanin dito'y simbaan. Inton sumarunok a Domingo. Wen, kapsa. Sige. Agdoorbell ka, Diego. Sigurado ka kading agtrabaho ta dito'y dakkel a balay? Wen, apay, di mo kayat? Kaya't ko Siyempre, nanamay ti trabaho ta dito'y nubilang. Kenkas iti kunang. Umadu ti kwartata, numaala sa hati. Di mo balik sanday ta. Agdoorbell ka kit din. Sige nga rod, sapay ko taadda taybak ng alakay. Nasaya at taimay kayo. Kaya't nasawan, interesado kayo itimbaga ka trabaho. Wen, sir. Sakbay na, agmerienda kayo pa'y. At to'y babaro, nang isagana ti asawa kay ti para kada kayo. Kalpasan na, ituloy tayo ti agsasarita. Agyaman kami, sir. Sige, agmerienda kayo. Padayawan niyo tin sagana ti asawa ka para kada kayo. Diego, sika ti agbali na personal driver mi ti amin na pagnami ti asawa. Wen, sir. Orlan,
Sika ti agbalin a hardinero mi. Nabaybayanan ti mula, di talikudan ti balay, kan iti aglawlaw. Kayat ko nga agmula kay tinatnateng, tanalawa day talikudan ti balay mi amulaam. Wen, sir? Ited ko ti umno a sweldoyo, kan kanenyo ti kayatyo akanen. At napagturugan yo di taasidag ti garahe, tagpaay kayo matlaeng kas gwardya no iti rabii. Sir, Kasi tinakunat, ipaay ko ti umno a sweldoyo. Katagyaman agtada kayo, tapno addakat kaduwami iti asawa. Agyaman kami. Tainawat na kami, sir. Nasayaat kayo launay. Ala, umay kayo. Taisurok dagiti rumbang nga aramiden yo. Wan sir. Di kayat ko, di kay kuma agbabain. Daytoy ti agbalin a seledyo. Agyaman kami, sir. Nalawa daytoy. Adamatan paglutuan nyo ditoy. Kan kompleto kayo iti gamit ditoy. At daaminan. Ayan ti sigod nga agnana ditoy, sir. Wenno ti driver ken hardinero yo. Nag-abroad. Tinulunga ka maka-abroad. Taday tamit ti kayat na. Kasta ka di, sir? Wen, ketala. Hingkay alaanan dagiti kawasyo. Tamabalin yun ti mangrugi. Dito'y kayon nga agnaed. Kasano, Diego? Nagawit tan. Taintalaan dagiti kawasta. Saan tan nagsubli dito'y hideout? Tagyan tan ije balay ni Don Mario. Mas daawak kan ka, Orlan. Kasla nagbalbaliw kan anamin pinsan. Anya ti pakasdawam kanya. Gaputa kaslasaan ka adakas a tao ang makisarsarita kan ni Don Mario. Ken amum pa yung ti agyaman, idi iso ti kasarsaritam. Kasta talaga. Nasken apakitaan ta itinasayaan. Saan tang ipadlaw, ada kasta a tao. Sabagay ngam kasano daytan? Talaga ka di nga ijaytan ayandang agnad? Wen, ngem apaman a maalata ti kwarta ken alahas na. Pumanaw tamat ijay. Sige, kasta ti aramiden ta. Mario, kasla agdua-dua ak kadagijay a lalaki. Kasla awan panagtalag ko kadakwada. Amok dayta. Kanamok ngagtatakaw dagijay. Anya, Nadlaw ko dayta ni dinatanawak ita. Bayat ti kadak iti terasa. Kampay idi. Agin inanada iti dala na batog to'y balay. Nga mamok ngagpalpaliw na. Mario, Sabali mananda ito'y amisyon ta, Rita. Mario, Awan ti imposible iti Diyos, saan ka di? Tanupudno ti atap ko, ngagtatakaw da Orlan ken Diego. Tulungan ta ida, ngagbalbaliw. o sige, sikat ti makaam mo, Mario. Katamo katulungan na ta ti Diyos. Tada ito itinted na amisyon ta iti biyag. Titumulong kadagitag kasapulan iti tulong ta. Sapay ko mga rod iti Diyos, taagbaligi ta, Mario. Agbaligi ta. Babaen mo't lang iti tulong ti Diyos, Rita. Kumusta kan, Ainin? Ada ka di pa'y abastom dito balay? Ado pa'y mat, manang. Mabitlaan, taikan ka iti kwarta. Oh, awatam da ito'y. Ha? Ne, ada pa'y kwartak, manang. Basta awatam. Imbag lang nga adan to igatang mo iti masapsapol mo iti pagadalan nyo. Agyamanak nga rod no kasta, manang Sharon.
Basta say-saya atom ti panagadal mo, Iti kasta, adda serbi ti bambannog kong agtrab-trabaho para ken ka. Wan manang, kat agyaman ak unay. Kat, kumusta ka mo dito balay? Awan mo't parikot nga ure ag may saak, manang. Kano iti rabi kaduak ni Sofia. Ti kaaruba tayo abalasang. Dito'y amat maturog tapno adda kaduak no iti rabi O sige, agan-anad ka kanayon, Arlene. Wan manang, kat uray si ka, agan-anad ka kumamot akanayon. Sige, ipadas ko ti agmaneho, sir. Nalipatak sa amatan. Nabayag ngamin adyak nagmaneho. Jeep idi, tiin manehok. Sige, ipadas mo lata. Agsanay ka pailang. Katinton mayaten, ingkan tumangalay ti lisensyam. Ha? Wen, iti kasta. Legal ti panagmanehom. Awan to ti agbali na parikot. Nalawa mo ti kalsada ditoy. Iswa ditoy kan nga agpraktis. Sige, sir. Agyamanak. Orlan, makitam dagiti ruot anagado. Ikatum amin dagita. Dalusam amin. Takayat ko anapintas ti aglawlaw. Kat kayat ko apapintasam ti aglawlaw. Sige, madam. Di kay agdanag. Taipaay mi ti umno asweldoyo. At dapay bonus yun no kasta, amakita mi anagagat kayo. Amin a binipisyo, ipaay mi kada kayo. Kano iti Paskwa, at dalata bonusyo. Ha? Ipaay mi ti amin a binipisyo yo, kas mangmanggan. Madam. Ala, umay ka, Orlan. Taisurok ti umuna nga aramidam dito'y hardin. Nalawa tinadalusam dito'y hardin. Sige, ituloy mo ti agdalos dito'y. Tainak mangisagana iti merienda. Sige, madam. Saan akon amangala iti babaunan. Takabailak pa'y matagluto. Sige, madam. Ituloy ko nga ron ti agdalos dito'y hardin. O sige, kat inak mangisagana iti merienda. Tamok amabisin kan. Agpapanda Mario kan Diego. Amok amabisindan. O sige, agmerienda tayo. Naimas day tayong sagana ni Rita a pagsasangwan tayo. Uwan, sir. Naglaing kang agmaneho, Diego. Kata si kaswantan ton te lisensyam. Agyamanak, sir. Kat si ka Orlan, amangan no kayat mo te agsurong agmaneho. Ibagam lang no kayat mo tay suro ka. Ha? Nasaysaya at no agadal kang agmaneho. Nakababain met, sir? Awan ti rumba nga pagbainam, Orlan. O sige, isuro ka nga agmaneho. Orlan, Diego, adda ka di kakabsat yo nga agad-adal? Awan kapsat ko, sir. Agmay-may saak. Nilatatang ko ti kadwa ki balay mi. Kat sika, Orlan. Adda kabsat ko nga agad-adal iti kolehiyo, sir? Sige, si dadaan kami at tumulong. Aging ka makalpas iti panagadal na. Ha? Si dadaan kami at tumulong iti kabsat mo. Mayat ti biyag ta dito'y ayan ta ita, Orlan. Nasingpet dagiti agasawa abaknang. Libre pa iti abastota. Agga po amin kadakwada. Huwag nga rod, Diego. Amin na kasapulan ta. Ket ipaayda. Nagsaya at dalaunay. Orlan, kaslama konsensya akon. Nakasaysaya at dakadata. Pagaramidan tapay laida iti dakas. Napanunot ko matday ta, Diego.
Anya nga ta, no ipaypaysuta ti agtrabaho kadakwada. Total, ayos mo ti sweldo ta. Kan libre mo ti kananta. Kan maysa, tulungan da pay gayam ti kabsat mo, iti panagadal na. Diego, Wen, Orlan. Ipaypaysutan ti agtrabaho kada Madam Kansar. Total, mayat ti biyag ta dito eh. Napanunot ko matdaytay. Iso sige. Ipaypaysuta ti agtrabaho katakwada. Takas itinakunam. Mayat ti biyag ta ditoy. Kas ita, napintas ti pagid-idaan ta. Kutsyon, mayat ti maturog no kastoy. Alay. Maturog tan, Diego. Orlan, kaya't ko ang makasarita ti kabsat mo. Isungayin kan tusukunan, tayo pasyar mo dito'y balay. Sir? No kaya't nalakit diti agnayad dito'y balay, nasaysayat pa'y. Iti kasta, adakad kadua ni Rita. Saan nga ta asubran day ta kinasayati ho, sir? Agtalag kayo kadi adagos kada kami? Wen, Orlan, agtalekak kada kayo kini Diego. Kan maysa, kaya't mi ti tumulong iti agkasapulan iti tulong mi. Bakit kan lakay kamin? Awan anak mi. Isungan anwan mi ti kinabaknang mi. Nusan mi mat nga itulong kadag iti agkasapulan iti tulong mi. Sir? Katkas iti nakunakon, ingkan to ayaban ti kabsat mo. Ayam-ammom kada kami. Ha? Kasta? Sigurado ka, Manong? Wen, iso asumurot ka kanya. Sana bale, tawan klase mita, na Sabado. Sige, Manong. Kaya't ko ti sumurat kan ka. Orlan, anak. Asino day nga amaw? Di kayag danag. Nasayat da tao, nanan. Anak. Alan, agrubat kan, Vivian. Orlan, anak. Mabalin ka di asumurot akmat. Ah. Kaya't ko ang makita day takunam nga amom. Sige, Manong. Bayamon as sumurat ni Nanang. Tapno mamam na madagiti among. Lukasta. Da kayo gayam ti amo ni Orlan, Sir Mariaw. Madam Rita, ay naagyaman ak iti Diyos. Am muna kami, kabsat. Uwan, sir. Ngamin, da kayo nga agasawa, ti may sa tumultulong ijay simbaan. Oh, nasayaat, ta nagsasabat ti dalan tayo. Naragsakak ang makaammo, ada kayo gayam ti amo ni Manong ko. Sir, Madam, agyaman ak una iti Diyos. Ngamin. Oo, di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Amok lang. Kat sige, sidadaan kami at tumulong kan ka, Vivian. Agyaman kami una, sir. Sakbay nga agawid kami, sir. Kaya't kapay apagyamanan. Gaputa si dadaan ka at tumulong kadag iti anak ko. Nangruna unay ni Orlan. Amom ka di. Adadagsan iti barukong ko na iti nga anak ko. Kabsat Mimay. Dakas ti aramin na, sir. Kanayo na nga agdanda ng may papankan ko, na. Kanayon ko kay karkararang iti Diyos. Asapay la kuma, na makita natin alintag-analan na parakan ko, na. Tapno sa anak kumahan nga agdandanag iti inaldaw. Kabsat. Katagyaman ak iti Diyos. Gaputada kayo tinagbalin nga amo na. Natal ngan tiriknak, sir. Sa anak ko nga agdandanag. Gaputa amok nga addan na saya at trabaho na. Gapukada kayo, sir. Ala, sapay la ko mga rod, tamalawlawagan ti panunot ti anak mo, Mimay. Kat
pilyen na tinalintag adalan anaturong na. Sapay la kuma, tasaan asumyasi. Katagyaman ak iti Diyos, gaputada kayo tinagbalin nga amo na. Sir, natalnan tirik na. Saan akon nga agdandanag. Gaputamok nga addan na saya at trabaho na. Gapukada kayo, sir. Alam, sapay la ko mga rod ta malawlawagan ti panunot ti anak mo. At pilyen na tinalintag adalan anaturong na. Sapay la ko ta sana sumyasi. Wan, sir. Idaw-dawat ko na ita. Si dada nakatumulong kadagitikas iti anak mo anayaw-awan iti dalanda. Nalabit aday ta talaga ti misyon ko dito irabaw ti daga. Ti mangiwanwan kadagiti naiwawa. Bendisyonan na ka ti Diyos, Don Mario. Sapay kumatag na nayon ti salunat mo. Tapno adupay ti matulong am akas ken ni Orlan nga anak ko. Orlan anak, agpakada kamain. Kat agsingsingpet ka kuma dito'y balay da Don Mariaw. Nasaya at daatao, anak ko. Awan ti di makaamamukan kwa na akamang ti simbaan dito'y lugar tayo. Nanang, Nasaya at da. Isu arumbang asaya atin yu ti trabaho yu dito'y balay da. Dakkel apagyamanak, anak ko. Gaputa si dadaan da at tumulong iti panagadal ti kabsat mo. nanang, Anak, pangaasim, pagtrabaho ka dito'y balayda. Nasaya at da at tao. Awan sa bali apampanunutan da, no di ti pagsayaatan ti tao at tulungan da. Iso apangaasim, anak ko, agsingsingpet ka. Wan Eileen, awisen ka. Tadwata amapan aglaba iti balay da Doña Rita inton Sabado. Ngamin, kunana ang mga yabak iti kadwa. O sige kayat ko launay. Isupay titangdan ko. Wan ay, amom, nakasaysaya at dagijay abak mo. Naanos, kan saan daan na imot? Imbag man takasta? Wan, isung ayaban ka, tapno ada kadwa. Kan kas iti nakunak, nasaya at datat tao. Iso asaan kang agbabawi as sumurot kanya. Wan, Vivian, sumurutaktan ka. Isupay ti matgadak. Sharon, api nga taasaan matan nga umay da Mr. Bad ijay Cloud. Ay, Emma. Kalang at manan asumrek dito'y da gusta. Kadwa na ni Jeko. Ay, Oh, di mo ka di kailiw ni Mr. Bad? ha? Apay kumakailiw ko. Iti anya aga po. Oh, agayat da ijay kan ka. Nganin, kasta unay apanang mingming na kan ka idi ijay Cloud. Emma. Amo? Noornosen na laang tibagina? Ad na at tumaar. Ay, gusto man ladaytan, Emma. Ay, jaklat ta maiwak si iti panunot ko ni Diego. Kaano nga ta makitak manan? Makitam tulat ta. Kanon to nga ta? Sapay kumata makitak to inton rabi. Umay ko alaan dagiti daduma akawas ko, tatang. Nakastra kak ita iti trabaho. Ha? Nakastra ka iti trabaho? Anya trabaho? Family driver tibak na nga agasawa. Dadun niya Rita, kan Don Mario. Kamang da kano iti simbaan dito lugar tayo. Da Madam Rita, kan Don Mariaw. Kano kasta? Ay, nasaya at launay anak ko. Am-am mo yu ida, tatang? Wala. Amam mo kida. Taka mangakmat iti simbaan dito lugar tayo. Kat adaw tinatultulungan da.
Kasta ka di? Kahit pagyamanak, tay sugayam tibus mo anak ko. Agsaya at kakadakwada, iswa pa nga asay, taag sing-singpet ka. Oh, Diego, agyaman na ta si marungkar ka dito iklam. Kumusta ka? Nasihat lata Sige ngay, kumusta kan? Nasaya at latamat. Ni Mr. Pan. Ayan na, apaya di mo ka doon. Saan na Mr. Bad tinagan na? No di kat urlan. Kat, apaya di mo ka doon. Di na mo ngay mayak dito eh. Nagkapuak ngamin iji balay mi. Kat di magasakla dito eh. Pagyamanak no kasta. Ngamin, kaya't ka makita. Kaya't ka mata makita. Ngam saanak ngagbayag. Ngamin, adda mo miitan kan ni Orlan. At apagpapayan mi abak na, may sak ang driver ijay. Kat hardinero mat ni Orlan. Oh, di nasaya at naunay. Ayos lang ti trabaho mi. Tinas kan. Nasingpet kan managparabor ti amo mi. Dayta ti kasayaatan, Diego. Ngam, sa anak ang makapagbayag dito eh. Gaputa sa anak ang nakapagpakada iti amok. Awan anyaman na. Basta inton maminsan, pagpakada ka iti amom. Tapno makapagbayag ka dito eh. Ay, sayang. Saan nakadwa ni Diego ni Mr. Bud? Nagkita kayo kumawal. Sana bale, adang tulat na gundaway. Among kadi, simple laong ti panagbiat na. May sa driver ni Diego, kat hardinero ni Mr. Bud. Anya ti maditi day ka. Awan madi iti dayta at trabaho da. Ngamda ka, madi iti trabaho da. Manala iti dayto iklam. Angam sa bagay, saan taakas ka dagiti daduma nga agpapairwan. No di kat agpatinggatalaan iti intablado. Kano adda aggusto amang table kadata. Kan, adda limitasyon na dayta. Saan data ang mabalin at tsansingan dagiti bartek alalaki. Tamadaksan da lang. Agan ano sa puto. Gaputa adulat na titip amaaw-awat ko dito eh. Kan sa bali pa iti talaga aswendo ta. Wen nga rod, dakdak ta titip mo mo siya. Ngamin, napintas ka. Ibinto ta siya. Kadaw yan laang tipintas ko. Tap-tap malak tiro, iti make-up. Kataw yan man tipintas mo ako nang. Ngam nagsaya at kamatatao. Sharon, kinapod mo na. Kaya't ko ti pumanaw dito lang. Ngam awan mo ti sigurado apang gadang. Kasta at mo't enang. Agad-adal ti kabsat ko. Iso nga agan angos ak palaang dito eh. Tinaskan, aywanan ta ti bagitan. Iso ni Arlene agayim ko, madam. Iso ti katwak nga aglaba. O sige, awan parikot iti dayta. Ala, aglaba kayo, taikan kayo iti tangdan nyo. Agyamanak, madam. Naimbaglaangan ta inayabanak ni Vivian. Isupay ti matgadak kada kayo. Naimbagla nga allowance ko iji pagadalan. Agad-adal ka? Pagad-adalan nak ti kabsat ko, madam. Nagsaya at meten akabsat ti kabsat mo, tapagad-adalan na ka? Awanan naganak mi, madam. Isuan ni manang ko, tinangako iti responsibilidad para iti panagadal ko. Saan nan nga intuloy ti agadal kat nagtrabaho? Takayat na, asyak kanulaangan ti makalpas. Kastagayam. O alagarod, aglaba kayo, tanayunak ti sweldoyo. Adday ta. Naisan lapay ta aminin alinabaan ta. Madamdamapay. Mamagandan ton. Tana ispinda mo? Nakasingsingpot ni madam Anya. Pinagmerienda na tapay.
Naanos da talaga. Kat, sa dino nga iti ayan ni Manong mo? Saan ka di nga agpapaimot ditoy? Rimorda ka no kada sir, ti asawa ni madam. Isuro na ka no ti kabsat ko nga ag-drive. Nagsaya at dagayam nga amo. Pudnot ako nam Arlene, nakasaysaya at da nga amo. Among matgayam ti agmaneho, Orlan. Wen, sir. Nag-eskwela mat iti driving. Day talaan, tasaan ka nagmaneho. Tawan matlugan ko. Nasaya at launay. Sige. Asikaswen tayo ti lisensyayo. Kat kayat ko ngagsanay kayo pa'y ngag-drive. Sir Mario, agpakada kami biit kan ni Orlan. Sa dino ti papananyo, kat sumitngeten. At dala sarong karan mi agagayam. Di ka agdanag, sir. Agsubli kami matlaan adagos. Ala, awan parikot iti dayta. Mabit lang kang kayo iti kwartayo. Imbag lang ay gatang yo iti chocolate nga isang petyo kada gitar armanyo. Ha? Ni Sir Mat. Bala, mabit lang tayo nakmangala iti kwarta. Kumusta ka? Siya. Sharon, tipod no anagan ko. Sharon? Orlan tipod no anagan ko. Sana Mr. Bad. Wan, amok day ta. Kumusta ka? Nabayag basit adida ka nakita. Kastoy data, adaklat tayo ti day ti aklat. Makigasang-gasang, no mapaadal ko di kapsat ko. Kat uray man nalak iti day ti aklat. Taagpatinggalaan di ta ti trabaho. Amok asalwadan ti bagi. Nasayat no kasta, Sharon. Kat sika, kumusta ka magten? Kastoy, si iniwgan ka. Ha? Sapay ko matawang pa'y nobyong, Sharon. Aapayan mo ng tikasta. Tapno aman kayo nagaw ko ka. Kinapod mo na. Saan ka maiwaksi iti panunod ko? Orlan? Ibagak tirik nak, Sharon. Kat sapay la kumata di ka gumura. Agayatakan ka. Ha? Kat sapay la kumang. Tawan pa'y nobyong. Awan pa'y nobyo. Gaputa awan pa'y day tayo ti panunot ko. Tikas ka ng kanya, kat ti kabsat ko. Kayat ko ang makalpas iti panagadan na. Day ta tiga po na nga daaklat ta dito'y club. Ta dito'y club, nalakaasumrak ti kwarta kanya. Nupikasta, kas iti na ko na, amok asalwadan ti dayaw ko. Agan anat kakanayon iti kadam dito'y club. Ket mangnamnyama. Adumteng tutigon daway. Amakapanaw ka titime. Ket madan ka iti mas nasaysayata panggidan. Sapay ko matakasta. Agan anat kakanayon, Sharon. Ket laglagi pang akanayon ka pampanunutin. Sige, agpakada ko na, Emma. Agsubli kaming tumanan kan ni Orlan. Sige, Diego. Agyaman na si marungkar kayo. Urayak lang amalpas da Orlan kan Sharon nga agsarsarita. Katin kamin. Saan mi amabaling ti agbayag dito eh. Sige. Basta gan anad ka kanayon Aywanam ti bagim. Itulong mo asalwadan ti bagim. Wan, maawag ti kayat maasaman. Kat di ka agdanag, Diego. Aywanak ti salong ko. Ken oray si ka, di mo baybay ang ti salong mo. Aramidag dayta, para kan ka, Emma. Sinungbatan ako ni Emma, Orlan. Nakaragrag sa kakita. No kasta agayan ayat kayon? Una, katsikangay. Sinungbatan nakakadin ni Sharon? Saan? Diyak kayat nga purain. Kayat ko ating-itingan na pa imbag tirignan. Sakbay amang ikad din. Ngam siya, sinumbatan na kun ni Emma. Nasayat nung kasta?
Ay, mabainak, Orlan. Kan maamakak. Amangan no maamuan na amay saak ngagtatakaw. Ket ebrik nakmatlaan. Diego, Anya nga tati aramida, Orlan. Ibagak nga takan ni Emma, tipod no akin natanok. sakbay nga ibagam day takan ko, ana. Nasken nga agbalbaliw kapay. Ha? Anya ti kunam, Orlan? Ulitan man. Tikunat, agbalbaliw kapay nga umunay. Sakbay nga ipudnom ti kinataom kan ko, ana. Katsika, agbalbaliw ka kadiman. Wan Diego, agbalbaliw tan. Ha? Pudno ka diti nang ikaw, Orlan? Ulitan man. Agbalbaliw tan, Diego. Para itinasaya at amasakbayan ta. Anya nga tati aramidak, Orlan. Ibagak nga taken ni Emma, tipod no akin nataok. Sakbay nga ibagam day takan ko, ana. Nasken nga agbalbaliw kapay. Ha? Anya ti kunam? Orlan, ulitan man. Tikunat, agbalbaliw kapay nga umunay. Sakbay nga ipudnom ti kinataom kan ko, ana. Katsika, agbalbaliw ka kadimat. Wan Diego, agbalbaliw tan. Ha? Pudno ka di tinangag ko, Orlan? Ulitan man. Agbalbaliw tan, Diego. Para itinasaya at amasakbayan ta. Ha? Kaslamay ikaw ak kadagitang ibagbagam, Orlan. Nasao kanyak ni Sharon ti makagapon. No apay nga adda ita ijay club ba? Ngam kasan nga ibagakan ko na pumano ijay. No mas dakdakas mati trabaho. Ha? Iso anasayat no agbalbaliw tan. Ket agurnong ta para kadakwada. Orlan, Mabalinda ti manglukat iti pagtagilakwan. Basta da kwartang aramaten da. Ket nasken nga agurnong ta. Tapno adda pagpuunan da. una, nasaya dahit anak ko na, Orlan. Sige, aggagatang agtrabaho, dito'y ayanda dun, Mario. Iti kasta, maayayo da ka data. Juan Diego, manipod ita. Agbalbaliw tan. Saan ta nasublyan ti dakas at trabaho ta? Mario, maasyanak iti gayam ni Vivian. Ni Arlene, kayat ko at tulungan ta. Gayam ni Vivian? Wen, tay kadwa na naglaba ka dagiti kortina ken ulas. Kayat ko amay sa kadagiti tulungan ta. Uray matrikula na laang ti itulong ta ken kuana. Akas matlaang ka ni Vivian. Dakkelan aba nagday ta ken kuana. Sige, sikat ti makaam mo. Inton maminsan nga umay dagla ba? Kasaritak ton ni Arlene. Awan ti makunak iti dayta. Tumulong talatta kadagiti agkasapulan iti tulong ta. Tanalabit. Dayta talaga ti misyon ta iti daytoy abiyag. Agyaman na taimay kayo. Aglaba kayo ita iti kawusmi. Uwan, madam. Nalaingak nga aglaba, madam. Nadalos ti labaak. Oray siyak, madam. Kandi kayak danag, tasay-sayatan mi ti aglaba. Arlene, kayat ko nga ibagakan ka. Asya kon ti makaamu iti matrikulam. Akas ka ni Vivian. Ha? Tulungan ka. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Kat siya kon ti makaamu iti babayadam ijay pagadalan nyo. Ha? Agtagtagay na pa ka di, madam? Husto ka di dyan nangag ko? Wen, dagiti kas kada kayo ti rumbang a matulungan. Nagsarita kami nga agasawa, amay saka at tulungan mi. Ala, agyaman ak unay, madam. Agyaman ak unay.
Basta ikarim, asaya atem, ti panagadal mo. Ikarik, madam. Ikarik. Madam, nakasaysaya at kayo launay. Anya ti makunayo, madam. Nagpintas ka di matlang tinamayak iti hardin nyo? Nagmula akon kadag iti agsabong iti napipintas. Wen, Orlan, nagpintas to'y hardin. Kan nadalos ti aglawlaw. Agyaman ak tamaragsakan kayo, madam. Mabalin kon nga awisen dagiti kagayom ko. Kat dito'y kami hardin nga agsasarita. Ngamin, nagpintasan dito'y. Agyaman ak, madam. Ay na, maragsakan ak, Orlan. Gaputa nakitak ti kinagagat mo. Wen, madam. Talagang aggagaytak. Ngamin, nasayat kayo. Kaya't ikarik. Ad dapat ti panagagat ko nga trabaho dito'y. Tapno maayayo kayo. Kat maragsakan ak iti dayta nga inbagam, Orlan. Ituloy mo ti aggagat. Ta tinagagat ken naanos, adayo ti maturong na. Kumusta kayo dito'y balay, nanang? Nasaya at kami mo't iti kabsat mo. Awan parikot may. Kita lang nga makita kayo ang nakaisam ay. Wen, anak ko. Ngamin, naragsakak paraken ka. Gaputa ijay kabalay da dun Mario nga agtrab-trabaho. Wen, nanang. May baglakit din. Tani Don Mario ti mismo ang nangalukoy kada kami. Ngagtrabaho kada kwada. Pagyamanak day ta iti Diyos, anak ko. Isu nga agsingsingput kan. Igaud mo ti agtrabaho. Gaputa nasaya at da nga amo. Wen, nanang. Ket saan mo kuman asublyan ti sigod at trabaho, anak ko. Tama isag makalaeng. Ikarik, nanang. Kanayon kami amadandanagan kin ni Vivian gapuken ka. Nga amangan no iti maysa nga aldaw, ket addandakes anapasamaken ka, anak ko. Nga amangan no addakan iti pagbaludan. Nanang. Isu atan likodamon ti dakes nga aramid, anak ko. Ket agbalbaliw ka. Di ka agdanag, manong. Igaad ko ti agadan. Nang runa, tadamadam rita ti agbayad iti matrikula. Tulong da kano iti panagadal ko. Nasayat no kasta. Kaya pagyamanan tayo dayta. Dan sa bali pa iti swildok ano, inak aglabay iti balayda. Nagsayat dalaunay. Igaad ko ti agadal, manong. Nang runa, kat ada si dadaan amang tulong kanya. Nasayat ti kasta ka panunutam. Agadal ka, para itinasaya at amasakbayan. Naimbag ta imay ka, manang Sharon. Amom ka di? Adda pa kilablabaak no iti Sabado. Imbagak matenkan ka adikan agbamban nugpay. Apay, saan ka di nga umdas ti itad ko nga allowance mo? Kaya't kalaang atulungan, manang. Sana bali, ta saan kami mo't unay ang mabannog, ta damot washing machine. Kan ammo, manang, ni Madam Rita kano ti makaammo iti matrikulak. Basta ikarik kano, nga igaad ko ti agadal. Madam Rita? Wan, manang, ti amo ni Vivian agayam ko. Baknang dangamin, kan awan paggastusan da. Anya? Wan, manang, uray ni Vivian agayam ko. Da Madam Rita ti tumulong kan kwa na iti matrikula na. Sigurado ka iti dayta? Amang ano niya mati katukad na dayta tulong da. Nasaya at da, manang. No kayat mo, sumurot kanto kanyak intun Sabado. No addawayam. Tayam amu ka kadakwada. Kantap no mapanak na kam, anasaya at atao da Madam Rita. Agpada kayo nga dan iti lisensya iti panagmaneho. Awanin ti parikot. Agyaman kami unay, sir. Agyaman kami, sir. Ita,
At dan katulungak nga ag-drive, no kasta nga da misyon na papanag. Anya misyon, sir? Kadwa na misyon ko, ket timapan kadagiti lugar nga kasapulan iti tulong. Kastagayam, sir. Iso na saya at adda kayo adwa. Tapno adda kaduag, no kasta nga da misyon na papanag. Agyaman kami iti panagtalekyo, sir. Nga ore ammoyo adakas kami at tao. Gaputa mo kay tultuloy yo ti panagbalbaliw yo. Wen, sir. Agbabawi kami kadagiti dakas nga ramid mi ti kalabas. Agtatakaw kami idi, sir. Tinapuno na. Kaya't may asar kanto'y balayo. Wen, amok na ita. Damo pa'y lang nga makita kayo, ket amokon nagtatakaw kayo. Sir? Ngem nasayat lata ti Diyos kunakmanen. Gaputayta ket nagbalbaliw kayon. Agbabawi kami ni ti kinadakas mi, sir. Nasayat launay. Ket ita, ilinteg yon ti dalan yo. Kasta ti aramidin mi, sir. Katagyaman kami kada kayo. Tada kayo tinang tulong kada kami. Uwan, sir. Agyaman kami unay kada kayo. Kat di ka agdanag, sir. Tasaan kami akas iti sigod. Sa bali kami itan, sir. Saan kami ngagtatakaw akas iti sigod. Nakaamiris kami, sir. Maragsakanak para kada kayo. Vivian, anak, kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mo't, nanang. At ada nga igaad ko ti agadal. Nang runa pa, anda tumulong kanya. Wen, anak, di mo sayangan day taabindisyon kan ka. Wen, nanang. Ay, kaslaad da na parot asiit iti pusok, anak ko. Kanya? Nabangaran ak iti husto. Kanaragsaka. Kabaudyanan na. Mariknak metlaeng enti kastoy. Sa anak ko nga agparikot ken agdandanag iti husto. Naimbag ti Diyos, nanang. Wanan ako. Naimbag ti Diyos. Sige, aglaba kayo manen. Katamuyo ka di, magustuak ti labayo. Nadalos kan nabanglo. Kaya't naasawan, nalaing kayo nga aglaba. Nadalos ti trabaho yo. Kat sa anak ang nagbidot at tumulong kada kayo. Gapo, tanapundo kayo iti trabaho yo. Agyaman kami, madam. Say-sayaatan mi ti trabaho mi, madam. Gaputa di mi kayat ama ikat ti panagtalakyo kada kami. Nang runa pa, ikat nakasaysaya at kayo, madam. Wan nga rod, madam. Saan ang mamati ni manang ko at tulungan dak iti panagadal ko? Iso akayat na nga umay to sumarungkar kada kayo. Tapon kan na no pudno ti imbagat. Wen, Arlene, ayabam to ni manang mo. Kaya't kumutamaam mo. Wen gayam, malagip ko. Kasangay ni Mario inton umay alawas. Apag iso, mangangay tayo iti basit a party. Agyamanak, madam. Ala, aglaba kayo. Kat agmerienda kayo latta inton mabisin kayo. Siya kung ti makaamong agluto iti pangaldawan tayo. Tumulong kaming tulatan nga agluto, madam. Nalaingak nga agluto. Oray siya, madam. Nalaingak mo't nga agluto. O sige, nuday ta, tikunayo. Magustuhak ti luto yo. Awan makunak kada kayo adwa. Ad-adda ama ay ayo ak kada kayo. Gaputan na laing kayo nga agluto. Kaya't kung nga inton kasangay ni Mario, da kayo ti kadwak nga agluto. Wan, madam. Wen, madam. Nasaya at launay, tanalaing kayo nga agluto. Dayta ti may sa apaglaingak, madam.
Oray siyak, madam. Kanayon nak idi nga isuro day dinanang ko. Idi ubingak pay laeng. Kat aging ga ita, saan ko analipatan dagiti insuro na? Oh, nalaing tiinam nga agluto no kasta. Wan, madam. Oh, ala, mangad tayon. Kat aglalang lang tayo at allo. Rimwar ti asawak akadwa na da Orlan ken Diego. Para iti misyon. Mission, madam? Wen, adda mapanda tulungan. Talaga gayam ama nagtulong kayo, madam. Mario, kasangay mo inton bigat. Saan ka kadi nga agselebrar? Umdas kaniya kung ti agkararag, kanagyaman iti Diyos. Gapo tadimtang manen ti kasangay ko. Napanunot ko, anasaysaya no agselebrar tayo. Kanapag-iso nga umay ti kabsat ni Arlene. Awisan ta amin ida. Ti pamilya ni Diego, ti pamilya da Orlan, ti pamilya ni Arlene, ken dagiti daddo mapay akatulungan ta. Iti kasta, iso dati kadwata nga agselebrar. Sige, makamuka, Rita. Kasarita kida. Kat da Arlene kan Vivian ti kadwak nga agluto. Nalaing gayam dagiti nga agluto. Bilibak kadakwada. Ala, kasta nga rod ti aramidan tayo. Awan ti makunak iti dayta, Rita. Inawagan nak ni Madam Rita. Kasangay gayam ni Sir Mario intun Sabado. Kat data kanu ti kadwa na nga agluto. Uwan, Arlene, kastama ti inyawag na kanya. Sige ah. Kuna na nga awisok ni manang ko. Tapno maamam muna. Uwan awisam, tapno agaam mo tayo amin. Nasayaan mat. Parang agam pamuda ka ni manong ko. Ginustudan. Mayat nga ron, ano kasta? Anyang iti amuta, no ag ginusto da manong ko, kan manang mo. Asino di kinasaritam iti cellphone mo? Ni ka di Mr. Bad. Di mo nawagan iti Mr. Van. Orlan, tunamdatan kan kwan. O sige, mag-date kayo kadi. Saan nga iso ko kinasarita kiti cellphone ko? No dikat ni Adam ko. Oh, apay, adda parikot na. Kaya't nakara makasarita di na at tumulong kan kwa na iti matrikula na. Oh, talaga? Ay naimbag man tada tumulong iti matrikula na. At dapay lagayam kasta at tao itanya. One word, friend. Addalat tamat dagiti nasasaya at atat. Iso ako yugot ni Aileen into nagsapna. Tamapan kami iti ayan ti amo na. Sige, friend. Nagasat pikapsat mo. Tada si dadaan at tumulong ken ko na. Ngam saan lang siya pimapan. Sumurot ka matap na adakagba. Diyak kaya't adwa kami laang iti kabsat ko asumaw kadagi di abak na. Kan nga isa, kasangay ka no ti don nga amo da. Iso nga ad-ad mabainat. Kaya't ko ako yugan nito. O sige, kuyugan kayo. Agyaman na ka. Ni, orasan asumaba ka kiyan tablado. O sige, agsagana ako, friend. Sige, kay maskaram ha. Amang numalipatan. Oh, aday ta. Nakaluto tayon. Uwan, madam. Agidasar tayon, madam. Wen. Nakasaganan ti lamisaan iti paraangan nyo, madam. Inikakon iti ap-ap na. O sige, nasaya at launay, Vivian. Alangarod, isagana tayon dagiti taraon. Adday ta, nakasaganan ti lechon, Orlan. Natadtadtan. Madam Damapay, umayan dagiti sa nga ili da madam. Datayo lakanumot ti agsasango. Ha? Sobraw na iti taraon. Ngam, umay to siguro, dagiti kaaroba Nalabit akas ta. Nala, aramidan ta pa'y dagiti naskan nga aramidan ta.
Sakbay amang rugi ti party. Huwag Orlan. Sayang. Numabalin la ko mga imbitaran da Sharon kan Emma. Wen, ngam nakababain mait. Huwag na rod. Ngam padasak man nga ibagakan ni Madama. Barang kayat na nga imbitarak da Emma kan Sharon. Anya nga ta, no ibagak kan ni Madam, taawisak da Emma kan Sharon. Saan nga ta nakababain? Padasak lang nga. Wanya, nakasagana gaya man telitsyon. Sir, mabalin ka ding awisan mi, tay dua agagayam mi. Dua dalaan, sir. Awan pare ko, Diego. Sige. Awisin nyo ida. Un, sir. Agyaman kami unay. Sorry, Diego. Ngamin, adamat papanan ni itakin ni Sharon. Kat importante la unay. Sorry ha, no di ka mapatgan. Sige. Awang parikot, Emma. Next time to lang rode. Sorry ha. Wen, awan na niyaman na. Alang rod, kastapay. Agan-anad kayo akanayod ka ni Sharon. Uwan, Diego. Alang rod, kastapay. Bye. Bye, Diego. Oh, anyati ko na ni Diego. Aw-awisan na ta iti kasangay ti amo da. Ngam imbagak asam ta amakapan. Ta importante ti papananta ita. Mabalin mo't amapan kalata. Ay, saan Imbagak matkan ka akuyugan ka. Alang rod, no nakasagana kan, rumortan. Wan Sharon. Nay, si kagayam day tadimsa ang itay iti Jeep. Kamsat. Papanam. Di tabalay ti amo dagiti anak ko. Sika, taga dito'y kakaday. Taapay nga adda ka dito. Dumarayak mo iti kasangay ti amo ti anak ko. Aya, no kasta, agpada ta kasangay ti darkayan ta. Day taman dakil abalay ti papanak kabsat. Ayan na. Day tani, day tadakil abalay. Ha? Ay, aguray ka. Kat day tamot a number ti balay ti papanak. Kasangay ka no ti doon nga amo ti anak ko. Kat nasken ka no adumarayak. Takayat nakamakita dagiti amo na. Ha? Kasta, di umay kang arudan, tasumrektan. Nasayate may kayo, nanang. Yamamok ni Diego agayem ko. Kumusta kan, Diego? Nasaya at mat, nana. Ay, gayam. Isuni tatang ko. Naawis mat dito eh. No kasta, da kayong anak ni, kat agayem kayo. Nana. Di, kita man nga agpaiso ti panakairan-ranan. Taagam amu kami mat kinitatang mo. Maragsa ka nak. Tagayam kayo gayam iti anak ni Kamsat Mimay. Wala. Umay kayo, tata. Nanang. Umay kayo, tagtugaw kayo. Urayan tayo arumar da Madam Rita ken Sir Mario. O nasaya at taimay kayo kakabsat. Pagyamanan mi tadimaray kayo, itaakasangay ko. Wen, madam. Sir, di minamnamaan. Ngagkita kami kan ni Kamsat Mimay dito'y balayaw. Jak namnamaan at ti anak ko, kan ti anak na kat agayem, sir. Ma'am. Di minamnamaan. Ngagam amuda. Ay ka nasaya at nga ron no kasta. Tapno agaam mo tayo amin. Makita miya na saya da babaroda Orlan ken Diego. Nupay kunada asigo da dakes ti aramid da. Imbilang milat ta ida akamang ti pamilyami. Kat makita mi mat ti panagbalbaliw da. Iso anak karagragsakak, madam. Agyaman ak iti Diyos. Pagyamanan may madam. Sir, tada kayo tinagbalay nga amo da. Naimbag unay ti Diyos. Tadi nangag na ti karkararag me kanikabsat Mimay.
Nasayaat unay ti Diyos kakabsat. Saan nga agbaliw ti ayat na? No kasta, kabsat mo ni Arlene, Sharon? Wan Orlan. Katkabsat ko mat ni Manong Orlan, Manang. Husto jay ko nata adwa, Vivian. Agbagay da manong mo, kan manang ko. Unyag paiso. Husto kayo. Bagay daan doon. Kat no agayan ayat da. Nya? Puto ka di, Manong? Manang, agayan ayat kayo iti kabsat ni Vivian? Siya kon ti sumungbat. Wen, agayan ayat kami. Ayos. Madam Rita, siyak tay kabsat ni Arlene. Agyaman nakada kayo. Gaputa, tulungan nyo kano ti kabsat ko iti panagadal na. Wen, balasang ko. Makitak ngamin ang nagagat kan nasingpat ni Arlene. Akas ka ni Vivian, agayam na. No kasta, agyaman nakarod. Nasaya at kayo unay, madam. Nagsarita kami iti asawak. Kat inayon mi ni Arlene iti listaan dagiti estudyante nga agkasapulan iti tulong mi. Pagyamanak unay, madam. No kasta, mabalin ko nga rodon ti agikat iti sigod at trabaho. Kat mangsapulak iti mas disente. Oh, apay, anya ti trabaho, balasang ko. Manala iti club, madam. Anya? Ijay ngamin club. Nabibit asumrot kanyak ti kwarta. Ngamin, adalat ta dagiti lalaki amang tad kanyak iti kwarta. Ha? Saan kami nga agpapairwar ka ni Emma, madam? Makunaasaan anasaya at ti panggadan mi. Oh, kastagayam. Kaya't ko amakalpas ti kabsat ko iti panagadal na. Tapno na saysaya at ti masakbayan na. Day tatiga po na ang nagtali na edak iji club. O ala, balasang ko. Kitaak no anya ti maitulong ko kan ka. Amangan no mabalin tayo ti manglukat iti kantina. Wenno, pagtagilakwan, ada kayo ti mangimaton. Diyak ni namnama adito'y gayam ti pangawisam kada kami kini Sharon, Keko. Un Emma, katjak mat ni namnama. Adito'y gayam ti kunam adar ayan yu aparte. Ti amo ni Arlene. Iso maggayam ti amo yun. Husto ka. Nagsayaatan apan nakairandrananan. Amom ka di, Emma. Nakasaysaya at da Madam Rita, kan Sir Mario. Gapo kadakwada. Nakaamiris kami kan ni Orlan. Kat talaga nagbalbaliw kami. Nasayaat na unay. Dakas ti aramid mi. Tagtatakaw kami. Holdapar. Kan anyapay dita adakas a pagkwartaan. Pagyamanan mi. Taadadasar kan madam. Naisuda tinang ipamatmat. Adakas ti aramid mi. At dati mako na panagbabawi, Diego. Kadda kayo ngay. Awan ka diti panggap yung agikat iti klab. Mabalin siguro a pumanaw kami iti club. Basta adda sigurado a panggadan mi. Ngamin, narigat ti awan panggadan na. Takas kanya, siyak tinamnamaan danan ng kantatang ko. Un Emma, padasan tayo ti agtitinulong. Para iti masakbayan tayo. Plano ti akid daw ititulong kada Don Mario. Ken Doña Rita, para kada kayo kini Emma. Sharon, takayat ko pumanaw kayo ni iti club. Diyak kayat ngagtalinaad kayo ijay. Saan ka nga agparikot iti dayta? Gaputa si dadaan at tumulong ni Madam Rita. Mangipatakder da kano iti pagtagilakwan, nga imatonan mi ka ni Emma. Tapno pumanaw kami ni J Club. Uy, nasayat nga rod no kasta, Sharon. Among ka diyan nakaragragsak ita Orlan? Uray siya. Nakaragragsak. Gaputan na amamuka. Kat nagbalin akayan ayat ko.
Naragsaka, kaputa nagbalbaliw kayon ka ni Diego. Naamwak ti amin may papan kada kayo. Ngam itili ko danday ta. Inayat kalatta. Naamwak nga iti may nga aldaw. Kat makaamiris ka. Kan, ang balbaliw ka. Nagbabawya akong ti amin na dakas nga aramid ko iti. Isungay ta, mga barwanan tayo, para itinasaya at amasakbayan tayo. Agyaman na kada kayo amin kakabsat, tadimar ay kayo ita akasangay ko. Ket danggayan dak nga gragsak, kay nagyaman iti Diyos Apo. Tanadanon ko na ito'y atawan ko. Ket sapay la kuma, taibaayan nakpay iti at atidog apa nagbiag. Naragsak ka pa nagkasangay mo, sir. Naragsak ka pa nagkasangay mo, Sir Mario. Sapay la kuma, kay paayan na kati Diyos itat atidog pa'y abihag. Tapno itultuloy mo titumulong iti agkasapulan iti tulong mo. Agyaman ak iti dayta na ibagam, Orlan. Agyaman ak unay kada kayo, alangaron. Hintay pagsasangwan dagiti na isagana, para iti daytoy akasangay ko. Agpakada kaming arudan, madam, sir. Uray siya, agpakada akmatan, sir, madam. Sige, katagyaman ak iti idadarayo. Agyaman kami iti dadarayo. Kat kayat ko asumarungkar kayo latta dito balay. Pagyamanan minukasta, madam. Pagyamanan mi manain, tada kayo tinagbalin nga amo da Orlan kanjigo. Sir, madam. Ituloy tayo ngay kararag, dagtultuloy a panagbalbaliw da. Nagbabawyan na tinapalabas. Isungay ta, nalintegan ti dalan nga ayanda. Pagyamanan mi unay dayta, madam. Agyaman kami unay iti Diyos. Naitulod kan dito'y dagosyo, Sharon. Agyaman nak Orlan. Da Diego kan Emma. Napanda nag-date. Nasaya akmat, tadudo ata dito'y dagos mo. Tapno makapagsarita ta nga awan ti makasinga. Orlan, Agyaman akmanen, tadi mo kitkitaan ti napalabas ko. Ket inayat naklata, Sharon. adda ti makuna apa nagbabawi, Orlan. Nang namnamaak nga iti may sangar daw, kat pagbabawyam dagiti dakas nga aramid mo idi. Kat pagyamana, tadimtang day taagundaway. Naamiris ko, nga adayo gayam anaragragsak ti panagbian. No pasig anasaya ti aramid. Isungay ta, saan ako nga garamid iti dakas? Kat pinagbabawi akong tinapalabas. Nasayat no kasta, Orlan. Agyaman akmat, kauray may saak laang aman nala, kat saan ka anadismaya. Inayat naklata. With Sharon, ay ayatan ka. Kat iti panagbabawi, ken iti panagbalbaliw ko, para kan ka, ken iti pamilyak. Baliwan tayo ti mangrugi. Orlan, Iti Sharon, inarakop nakmutan, Orlan. gaputan na ragsakak. Kat bayan naklang asi aarakop kan ka. Kabayatan ti panagsarita ta. Orlan, Ay ayatan ka, Sharon. ay ayatan ka man, Orlan. Agtinulong ka para itinasayat ang masakbayan ta. Kente agbalinto a pamilyata. Di ka man maipayan itinaranyag a panagbiag. Ngam ikarik, maipayan ka itinaragsak a pamilya. Uwan, Orlan, agtinulong ta para itinasaya at amasakbayan, ti agbalinto a pamilyata. Nay, kabsat, si kagayam dayto. Ita ka nakiwisan. Huwain kabsat mimay, tasaan ka nakaumay idi agsapa.
ay na agpada tagayam. At damadlaw ko kan kakabsat. Kasla nakalawlawag ti rupam Gapungata ata saan akong nga agdandanag. Naragsaka kaon kabsat. Wen, agpada ta, kabsat mimay. Sa anak matan nga agdandanag. Ngamen, nagbalbaliw ni Diego nga anak ko. Uray ni Orlan. Ay, agyaman ta iti Diyos, kapsa. Tanabang aran tamot laeng. Huwan kabsat. Ngam ti parekot ko ita. Ket no sa dino ti pangalaak iti adu ababoy ama parte inton agkalaysa ni Diego. Agkalaysa? Ket no inyam amuna kanyak tay kaayan-ayat na. Ni Emma napintas mat abalasang sika. Jak namnamaan ama kanobya ni Diego iti napintas adayak. Wen, kapsa. Uray ni Orlan. Inyam amuna met kanyak tinobya na. Napintas met laeng. Sharon tinagan na. Kabsat nagayam ni Arlene. Agayam ni Vivian nga anak ko. Kamaudyanan na. Danton manugang kao. Uray siya. Danton manugang ko. Ket addanto umeten apok nga ay aywana. Katuray siya Maadaanak tumet iti apaw anataer akas kanya. Uray siya kakabsat. Maadaanak tumet iti apo anapin akas kanya. Nakaragrag saka. Taado tinapaglakwan mi ita dito'y pwesto mi kini Sharon. Madlawan na ragsak ka Pagyamanan mi iti Diyos. Taada Madam Rita anang tulong kada kami. Wen, managtulong da. Iso asaan tayo asayangan dayta. Igaad tayo kit diti at trabaho. Tada tayo matlaan ti agsayaan. Kumusta kayon? Anda kayo gayam diti pwesto dagiti babalasang Orlan, Diego. Wan sir, sinarungkaran mi ida. Wanya, kaya't yun ti agkalaysa? Agida nakalaysa ti maangay no kaskasano. Sir, agurnong kami pa'y para iti dayta abanag. Awan parikot iti dayta. Siya kung ti makaam mo iti gastos. Sir? Wen, nang runa na may maysa tayo na pamilya. Yari kayon nga anak. Ngan, sir, agkalaysa kayon. Tapno makita mi pa'y dagiti agbalin nga puko mi. Naksaysaya at kayo atao, sir. subadan mi ti kinasaya at yung kada kami, sir. At da kami lata iti sibay yun. Ket da kami ti mga iwan kada kayo kini madam. Aging gay ti panagkapsot yo. Maragsa ka na kamakangag iti daytaan na ibagam, Orlan. Katagyaman na kiti Diyos no kasta. Ket ala, agsaga na kayon. Ta double wedding ti maangay. Sir? Sir? Wen, Sharon, Emma. Da kami ti makamoy ti gastos para iti kalaysayo. Nasaya at launay ti Diyos. Kadagitikas kada kami, anapudno iti panagbabawi na, sir. Wen, Sharon. Nunapudno ti panagbabawim. Ket sitataan ka nga agbalbaliw. Bendisyonan na ka ti Diyos.